Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nim kpe heaven? Kaman how? Wula ki nya vinyɛɣu daan ka yee tum la 247? Kaman how? It's another blessed day from Allah subhanahu wa ta'ala ka ti kana on KFTV Kaman How program on Film Music Tagline ni ti ti zaŋ entertainment yɛltɔɣa ti a. Eh, zuŋɔ ti bela music industry ni and eh, trust me, one of the finest, a yi finest ni sexiest, a yi sexiest ni melody, a yi melody ni binshɛɣu kam di din din tabi yɛlli eh, di bela o ni and whether a bɔri ni a je di nyɛla eh, ti ni mi shɛm bee ti ni wumdi shɛm n-yɛn yɛli ti yɛlimaŋli eh, o nyɛla ŋun yɛn niŋ binshɛɣu bee ŋun pun pili binshɛɣu niŋbu eh, music industry ni eh, one on one with eh, Cash One eh, GH eh, Cash One yɛltɔɣa ka ti ʒini kpe ni ti yɛli ka zaŋ o general eh, music career yɛltɔɣa zaŋ ti a na. So ti ku yɛn chaŋmi ti niŋ ti ma bia maa maraba but before that a yi nyɛla new to this channel ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell anytime ka ti dropiri contents a yɛn paɣila ban yɛn nyari di piligu puuni eh, Cash One a maraba. Kuna ma. A kuna ma. Okay. Eh, n tiɛha first time bɔŋɔ ka n mini a ʒini ka ti gbɛri kpa tab ni ti eh, di fiila about a music career. I have a lot in my mind since ni nyɛla projects ka di chana. Eh, I know there's something about you. Bee man nyari future ka nyari biɛɣuni eh, superstar ani. Eh, Cash One, di yɛli ni Cash One. Eh, looking at you, n nya ka a gbaŋ sabigi ka a ŋmani Dagbana ka ŋmani eh, binshɛɣu binshɛɣu but Cash One n boya ka boya ka di kana hali ka bɛ dɔɣi ka bola Cash One. Eh, Cash One ŋun ku ʒiya ŋɔ yɛma yuli maa nyɛla Jacob. Jacob, Eh, okay. Jacob. Eh, so ka yaɣa Cash One mi ya? Music maa ni bua, Music music maa ni Cash One maa. Okay, from like yuli kam a ni yɛn nyɛli binshɛɣu n yɛn motivate a ka a ti use Cash One. Eh, Cash One ŋɔ ni yina luɣ shɛli nyɛla eh, tam shɛli n daa na bi yiindi yila n daa tooi chani programs ni n-ti spendira. Daa that time maa ka Cash One maa daa yina so ka n ti yɛn kpe yila maa ni ka yɛn change yuli maa ka niriba daa yɛli that oh bɛ ni pun kuli mi ma yu shɛli maa n ku chɛ lala yuli maa di ŋmani di gba viɛla so din chɛ ka n chɛ lala yuli maa ka ku yuusiri dini. Ok di yɛn nyɛla ŋɔ Cash One bee wula ka ti yɛn gbaai ni yɛla maa ni a daa spend la so so spending yɛn beni maa mi ma ku chɛri Ka ti bila spend la n bila spend la. Ai wula ti ti yɛn saai a ku ʒi ka ti ti ʒi ti kapu nim na ka Okay, showbiz puuni bi mi o la Cash One so o general bin ka o yɛltɔɣa Cash One a ni be music industry ni a nyɛ kaman di paai chira la di paai daba la di paai yuma la. Di na bi yuui ŋuna ka chɛ. Like roughly? Roughly kaman 5 years n ku o bee 6 years ka n ku yɛn. Okay. Cash One. A be under management bee a ka under management? Management maa din beni ba ti ku bɔri tabi sɔŋ pahi. Like are you okay with a current state and Saha shɛli ti na ʒiya ŋɔ ŋuna di niŋ okay ti ma. So so yi yina kama maybe n yɛn kpaai to different level a na ku chaŋ m-bala? Tin chaŋ. Di mi yɛli ni a niŋ okay with binshɛŋa bee a current situation maa. Okay, Cash One, a sa ti ni ʒiya ŋɔ m bɔmi ni m bɔhi a bɔhi shɛli ka ti naan kana ti kpe a yila yɛltɔɣa ni. Ni mi a shɛm, n yɛn zaŋla ni mi o shɛm forget of nyini ŋun yuuni ŋɔ. Ni nya a zuŋɔ ŋɔ di tooi niŋ ka biɛɣuni ka a yaa lan ka tamali and doing music ka di nyɛla Dagbanli ka a niŋda. Inspiration bee bɔyi chɛ ka a bi ʒi kpe ŋɔ bee like I don't know. A yuuni maa a nyari future in a music about off and on a ni be shɛli polo maa because a yi yiindi Dagbanli n dihi tabili ni a ni yɛn nyam ni di wuligi gili Dagbani zaa. Di mi ŋmanila a bi station shɛli polo a ni yɛn be ka bɛ ni tooi boli a. Dagbani musician, di difficulties bee a ni nyɛli easy nyɛla wula? Man dihimi tabili yaa, yi voli ni kam ka a ku be ka baŋsim be a sani, di nyɛla din yɛn wuligi gili. Di pala a be Dagbamba ni ka niŋdi yila bee a be Kambonsi ni ka niŋdi yila. Nyin di ni ku be voli ni kam ka baŋsim maa din beni n-ti a ka so yɛn yɛla ni din yina viɛnyɛla. Ok so a yi be voli ni kam baŋsim maa ni yihiri maŋ polo but speaking from yɛlimma from a suhu ni a ni be South ka niŋdi Dagbani yila maa ni maybe a yi yuli a maŋa a yi di be yiŋ ŋɔ a nyari difference kaman yaa ka South maa to a South tali biɛhigu maa ka a nyari yaa ni be South maa di tiri ma advantage n yila maa ni bee ni be South maa di tiri ma disadvantage bee yi di be yiŋ ŋɔ n lan tooi niŋ ŋɔ a nyari difference din ni bee a ku niŋla ok ka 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 believe in that you can break through a yi be South. Eh, kaman ni be dimaani maa di niŋ di chani viɛnyɛla baa N bili n kuli believe mi that n di be kpe ŋɔ di naan chaŋ gari ni bɛ ni ka di chani shɛm maa. Eh so a di be kpe ŋɔ bee force a ka a bi kuna kana bɛ? N na ku maani la shili ni n kuna. No, Ma ka binshɛɣu kam. A yi maani shili ni a kuna, n bɔri ni a ti ma convincing answer because ti piili ni kaman a tuma yɛn nyɛ yila ka a be station shɛli ka di bi favour a, why then ka a bi move kuna? Bee gbuba ka a be Ankara? Bee ka a be kuma ka chɛ nɛma shɛli ma Ankara? N ku nyɛla Ankara kuma show so hali ma maa na bi mi a ni be tiŋ shɛli. Dama yɔɣu ka n ku be. Ka yɔɣu ka ai ka shɔ n yɛla ti nyɛ viewer na dama a ni nyɛro shɛm ŋɔ man gba mi sabili bala maa because ti yɛn ʒi ka gbuna suhila ni samita n sa bɔhiri ka a shɔ ŋun ka a ka n da polo so ŋɔ maa gba nyɛla niriba so wula difficulties n na bi understand a bɔmi ni a faai. N bɔri ni faai. N ku bɔri ni n baŋ din chɛ ka a be saaf ka. Ka n be saaf maa. Maybe n tuma n tuma bela din ni. Din ka n tuma din ni ka n tuma be. Because Kaman ti mali baan shɛba bee a yiindi Dagbaŋ yila ka di yɛn saɣi ti a di ko saɣiya ni di nyɛ tuma. So maybe a di yɛn pii ni yila n-nyɛ a tuma ka South maa ti di ti n affect a still ka a beni. Ok, let's talk about to be precise Kpunkpan Daa nimaani ka n tooi nyɛri a shows ni bee Bukum Arena. So nimaani kaman yiŋ ŋɔ ti mali ti ni tooi boli so. Kaman a bi yɛra bɛ ku yɛli Dagbani yila ŋun kanna a maaya ni bɛni mi. A baŋ saha ka ti mali kaman Eastern Corridor polo bɛ yɛli Dagbani yila ŋun yɛn kana a maaya ni bɛni mi. Sabiligu bi bolli ka yɛli Dagbani yila di ku mali a yɛn teei so yɛla ni maa. Ŋun ruuliri li bee? Ŋun ruuliri li. So n di bɔrimi n nya yi territory ŋun ruuliri ya. Ti territory? Man ku ruuliri a bee wa? Mani ku ruulila bee wa? No, baansi beni o Ai. to nyɛri shɛba like. Maa mi man nini ku kuunda a baŋ galisim ka baansi ti laɣim ma shii ka din ku niŋ nintua. Ni tooi boli shɛba yuya. Ok, boli ma. Kaman ti mi kaman a karima o bro kuli a lari ka mi bro hooya o gba bela Ankara. So why then ka a tooi Bɛ zaa mi di zuɣu. Bɛ zaa mi di zuɣu. Ai! A ni daa Accra ŋɔ yaa, bɛ bela nuu ni. Accra zaa kuli yimina ti saɣi ti ni bɛ ni support ma, ni m mali talent maa. Ban kam kpalim maa maa vunyɔriba m-bala. Ai! Vunyɔriba n-nyɛ bɛ zaa. Okay, ka n yɛn suɣili eh, bro ni boli shɛba ya ŋɔ maa n-nyɛ eh, interview yɛltɔɣa ka man niŋda eh, i case maa ka a sɔŋ okay, ti kamina ti enjoy a biɛla eh, so far a a limit puuni how many songs ka a mali? So, m maŋ songs ku di paai kaman 40 polo. 40. Kaman di n ko n yi o ŋme yilli ti zaɣila bee n ŋme yilli ti ghetto bummo m maŋmaŋ dini di paai 40. 40 tracks. 40 tracks maa di binshɛɣu din ŋubiri yila this time ka di baa lahi mali music videos. Ti mali paai four. Four. Yili ni dini m-bala? Kurizim beni, Okay. ka ninsal beni, Okay. laɣiri bɔndiri, Okay. fara ka di beni. Fara ka di beni. To pumpɔŋɔ ti ni ʒini kpe ŋɔ kurizim, laɣiri bɔndiri, ninsaligu ni fara. A yi mali yila paai 40, what is so special about these four tracks ka zaŋ ti mali music? Din che ka di ti nyɛ four tracks ka o mali video maa, maa mi management maa daa na kani. Ŋun ko n-daa na kuli nya ma ka n niŋ ba ka m monda ka bɛ ti baŋ daa oh this guy kamani dee ni niŋdi binshɛɣu di zuɣu ka bɛ pa yina ni bɛ tabi sɔŋ ma. So management maa n-daa na kani n-nyɛ videos maa ni bɛ ŋmahira. Pumpɔŋɔ ka management maa na kpɛna ka ti pa start even though hali n daa bi kparina ŋɔ na ti niŋdi interviews n daa kuli bi kparina ŋɔ na kura di maa ku ka n daa kuli ba management team maa ni kpɛna maa a bi nya ni pa kanna ŋɔ na ti niŋdi n binyɛra ka lahi tɛndiri lala. Okay, di zani ka n ti a chance kpɛŋɔ ka o ʒiya ŋɔ ni a kuli yulimi Dagbaŋ industry ni full n-ti yi a malila a yilli a bi tooi di yɛli bee di ku nyɛ nyɛli nyɛli gba. Artist ŋun ka ni tooi ku boli ka di bi zaɣisi kaman ka ni tooi ku gbaagi o zali ni kpe ka a mini o niŋ yila ka a believe ni o yuli ni tooi a mini o yi niŋ yila din yahi a na bee kaman din che ka Dagbaŋ nim baŋ a bee ka Ghana music industry ka bɛ baŋ a moo. N ni ku believe so, sapashin ka n believe. Sapashin. So in mali sapashin yiko ni a mini o niŋ music a bɔri. Ni So che. a try ya ni a reach o. Ti na ku bela di arrangement ni. Is he accessible? I tooi i nyɛri o? O manager ka ti na ku meet so ka di na ku nyɛ one two one two. La. Because Serious. This I listen like you know music industry milinsi beni but n believe mi ti wum kamata ka ban shɛba yina hali ka ti chani Nigeria ka bɛ mini bansi ti ŋmɛri yila ka bɛ yɛn liɣiri n tumdi tuma maa and so about sapashin maa is it that di lan nyɛla one two one two maa liɣiri issue bee maybe m bi baŋ. No, ti na Because artist n nyɛ o yɛn niŋ feature mali ku nyɛmi okay yɛn yola ŋɔ ka n Yeah. feature ka di na nyɛ one two. Di na ku nyɛla kamani sapashin o na di ka tam by this time. Okay. Bɛ bi yɛli ti o ti yɛn deei yɛla laɣiri ŋɔ. Okay. Okay. Alright, so pumpɔŋɔ let's enjoy something of you small ka chaŋ ti n play a music video ka a yɛn ti ban doli ti ʒii ŋɔ ni before ka labina n bɔri ni ti yɛli more particular about one song kam a dedicate li mi ti so ka ti labina n ti yɛli di yɛltɔɣa so I need a camera n bɔŋɔ n ti a 2 minutes ni a niŋ binshɛɣu ti ti din yɛn prove that Gungona bi kumdi ka tura. A yi ti wum baŋa ka gungona bi kumdi ka bi fiili o di chɛmi ka To di ŋmanila n daa nya mi ka yɛli ni fara di viindi la parili. Fara ŋɔ n-chɛ ka samdani ŋɔ maa ku ti ŋmɛri n-jiri li. Fara ŋun bi viindi la parili. Ku di viindi la parili. Fara ŋun bi viindi la parili. A chɛmi ka yiŋnim ʒiɛya mini bɛ lan ŋmani ba. N zuɣusimya m mini bɛn dagɔra mini bɛ lan paai ba. Fara a nini kuuya nyini chɛ ka m paɣ ŋɔ ka o kɔŋ ʒinibu. N zuɣusim o ni o daamiliya ŋɔ maa a zuɣugu n-chɛ ka o kɔŋ ni ŋun po. Nyini mi taɣi ma ka di ŋmanila n laamba ŋɔ maa bɛ yɛli ma la noli. A zuɣugu n-chɛ ka ti ʒiɛya ni doji ʒiɛma ni sama noli. Nyini chɛ ka daŋ laamba Ka ti ka ti ʒi ka sha a kana interview ŋɔ ni a nya ma eh n kani eh visa n kani eh ka yuli advance ku chɛ n ka show ŋɔ ni okay eh eh picture x ya guys sani eh just enjoy eh maybe one or two songs of Kashwan Kalamna Abdulbasir Kuchire eh with Kashwan in the studio eh tin labna. Na ti ti gbaai kurizim lala n-nyɛ Kashuan yi kari gbaai kurizim maa bɛ nyɛ di ku saɣi maa yaa yɛn ʒila n-kabina m bi mi a daashee zuŋɔ ka a niŋ ni a daa tooi diri liɣiri ka niŋ so that di na ku tu ni like maa mi TV zuɣu ka niŋ ma kpa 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 ways bee bɛ ka a niŋ Okay, that's cash one for us. La yili shɛli ti ni ŋmɛ n-taai ŋɔ maa and more of him di be YouTube, Audiomack, Boomplay, any platform a ni mi ka bini a ni tooi chaŋ ti streami yila a yi chaŋ nimaani. So like our media handles maa be social media zuɣu maa yubo ni yubo kaman from YouTube a ni yuusiri yu shɛli Audiomack and others a ni tooi share. Cash One GH ka n ku yuusiri. Cash One GH a ku yɛn sabila Cash One to n ku mi Cash One Cash One ka niŋ GH. But one maa a yɛn niŋla O N E. O N E okay a bɛn sabila A bɛn sabi one. One. Okay he's Cash One on YouTube, Cash One on Audiomack and Facebook, TikTok, every platform. So na ku kpe platform kam ti sab Cash One a nyɛla ŋun yɛn nya o ni pahi solo a yi kpe sɔŋ ŋɔ bundabili maa n subscribe ka dihi bell dini yɛn tabi sɔŋ ka a ni kpe na ti di anfaani shɛli maa ka di tabi yina and n lahi mi suhimi like especially YouTube a yi chaŋ downloads maa gba di di viɛla but try maa ka a ku sɔŋ for the first time maa yilli maa ka a ku ŋmɛli online maa from A to Z maa n-nyɛ din yɛn naai shɛm. Di mali sɔŋsim pam zaŋ ti baa ŋɔ maa din yɛn che ka maybe social media ban so di yiko ka bɛ tooi niŋdi binbura niŋdi o nɛma ni ka di tabi sɔŋ ka di tabi yɛla and if you mind Kashuan di niŋ pɔhim zuɣu if I ka problem sharing like a contact maybe o ni tooi share your contact m-bala a yi WhatsApp na O yɛn ti yɛli ni n di bɔri ni yi sɛndila yila maa bee n yuuma maa n-ti ma na WhatsApp zuɣu. To ka o sɛndi ka ti yɛn sɛndi a la link n nyɛ ŋun kam n niŋ bini link ka ti yɛn ti a. So a tooi share number shɛli on bini zuɣu so that bɛ ni tooi n doli n nya a ka n ti ba link. Shɛba beni o search bi nya o la bini ka di yi ku nyɛ link maa. So a ni bɔri number shɛli. Number maa kpala 0599. 0599. 566. 566. 120. 120 0599 566 120 0599 566 120 so la n bala maa oh ka so che ka bai ka 0599 120 ka 120 eh ti che ka 0599 6 6 4 1 2 0 or 1 20 okay Kashuan eh like industry maa a yɛli ni nyɛ nyɛ rula ni maa ni ti be the south polo n bala so ka daa bili bɛ ni kama ti yiŋɔ baansi ŋɔ gba yi ti kana bi kana a zaŋla a rula maa a na yɛn yɛla kpari ŋɔ a yɛli ka o ti kuni ka yeegi a binyɛri Bee bɛ gba yi yi ŋ-ŋɔ ka a niŋ luɣili ba nimaani? Kaman ti kɔŋ yɛla waa, n kɔŋ kɔŋ ya maa ruulira. A ku ka a ni kpuɣi bee laa n-nyɛ li, ka a ti nyɛ li facts. Laa n-ku nyɛ li. Bɛ ku kana gba. Ka chɛ a kana ka mali program ka bɛ zaŋ ŋɔ niŋ doole nyɛla di yɛn din chaŋ wun shɛli. Ka a shɔhi naai kanna Ankara ka jo a show ni to n saɣi samli la sama noli bɛ ni yɛri sama noli la Sama noli ka a niŋ. Ok, cash one a zab zuɣu ti yɛra about ruling like MCing a ku yɛn niŋ program Accra ka yɛn yɛli MCing maybe a zab zuɣu yi karim ni maybe kurizim shɛli a mini o ni yɛn gbaai alikauli la n-nyɛ ŋa bee bin boli o yuli ti a ti nya ka a niŋ yilli ti MC a zab zuɣu. Waya buɣi taa because biɛli o bɔri o bɔri o bɔri gomya liɣiri maa pam ti a bɔri maa n bi baŋ ni chɛ ka n dee ti nya a bɔri maa o ni ku nyɛri gbaya ni o bom liɣiri na so a bɔri maa n biɛli ti a ka ti yɛra so n biɛli a zab zuɣu a nyɛ yilli to a la ka o yo because to be frank n wumla yilli maa but looking at a di yɛn ŋmɛ laa yilli ti so ka di pa hali so yi niŋ hali o ni MC n ti a from a music career hali ka a ti kpi. Man bɛ ni ku tooi yo yilli maa zuɣu. Relationship bɛ bɛ a mini a zab zuɣu sunsuuni ka a tooi ŋmɛ ŋɔ yila to. Tiɛha n brother n ku bala. O lahi nyɛ MC so ŋun niŋ wa ŋun tabiri sɔŋdi ma pam ka ti bɔri n sɔŋsim. So niri mi yi tabiri sɔŋda ka ti bɔri a sɔŋsim di tu ni a gba ku niŋ o la ka a gba sɔŋ. So din che ka o yilli maa ti yina ka mali yaa shɛm maa n kuli amaŋ. An ku amaŋ because n miri a zab zuɣu a zab zuɣu kom yi ka shɛli polo o ku gbubi kafuna ka bi nya kom o yɛn zola ni o puli la o tuma shee ka chɛri a so a bi believe ma a yɛn ni o tabiri sɔŋda a bɛ ŋɔ kom n bɛ a side o dola kom kom yɛri o na. No ma a mi a nyuri kom a nyurimi ni a nyu tiɣi ka gba nyu shɛba so n bɛ nyumi tiɣi ka gba ka a ti nyuhi ba. So so that means i polo maa ka din bala ŋun na nyu kom. O di ka la. Okay, n bɔri ni man pun wumli ban pahi ka bi have a feel of Azab zuɣu dedicated song maa ka ti nyɛ li a cappella biɛla. Chɛ ka ti nyɛ freestyle biɛla. Bɛ kaandi MC nima ka n kumdi Azab zuɣu. Bɛ yɛla na ʒim ʒili di tumi ka malila di zuɣu. MC Talima ŋɔ bɔhila di zuɣu. MC nim puuni ma ŋuni kuli nyɛ bɛ zuɣu. Uhu Azab zuɣu. MC Azab zuɣu. MC nim maa bɛ ba Azab zuɣu. MC Azab zuɣu. MC nim maa bɛ yaana o ti kpɛri ʒini paɣasara n yirigira. N do deei mic ka MC nim birigira. Salmu MC nim tuundana. MC nim maa bɛ overall n bala. Okay, ni MC nim overall n bala nyama Cash One. So Azab zuɣu is doing well. Ka a mi yila to. So other other MC nim gba zaa be even maa ni. Industry maa ni. So that other MCs maa, like are they cool with you? Like is it that n na bi mi ni n je ni ti ŋmani ma ni n kankara ka yɛn yɛli yɛltɔɣa. Other MC nim maa, is it that bɛ saɣimi ni a ŋmɛ yila tiba bee on request kaman iri nyɛ a zab zuɣu maa ŋmɛ n-ti ba. So a lan ŋmɛ n-ti so gba zaa maa like ni mali problem. So as Cash One, like mani n-nyɛ MC Ojiri ka n gba lahi kana ni a ŋmɛ yila ti ma. Is it possible that way? Mari ka problem. Hali MC nim maa zaa bɛ zaa daŋ a zab zuɣu na gba. But pirinla kom maa kom maa nyubu maa. Okay, MC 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 ban pahi pahi yi chɛ ki gba kom gɛsi yi kom yɛra gɛsi n ŋɔ yi gba zaa yi bukaata din maliya. Alright, Cash One, we are just wrapping up because it's almost 20 something minutes. We are getting to 30 minutes now. Maybe I appeal to the general public. A yɛn bo support shɛm. A mi ka shɛba sɔŋda a yɛn kpaŋsi ba shɛm ni ba na bi sɔŋda. N ku yɛn zaŋ kpɛ ka yɛ fans maa ni bi niŋmi nimoo n maan tabi viɛnyɛla kamani bin pun tabiri shɛm maa bi niŋ nimoo n tabi garila ka chɛ bangers maa din biɛni pam so bi chɛ ka tabi maa kanna ka n yihiri bangers maa tiriba na din ku nyɛ shɛm n bala. Before ka a yi kpɛ ŋɔ Cash One bee Cash One mini o management a ni yɛn zaŋ shɛli serve a niriba nya apart from yila yili biɛla mi a tiriti a to promise to show like some big show ka yɛli maybe ŋɔ saha ŋɔ saha ŋɔ saha. Show ŋuna ti na ku yolimi niŋ show. Yeah, okay. Accra maa ma Accra ŋɔ So laa ka yɛra maa a niŋ show Accra. So ti kamina Dagbaŋ ŋɔ n ti promise to show. Dagbaŋ ŋɔ ti ni mali show niŋbu shɛli nyɛla Bimbila di mini Bakpaba din di show na ku niŋ available ka ti be di arrangement ni. So why then do you choose Bimbila, Bakpaba? Like maybe Yendi too is there ma di pa shɛli yi move chaŋ ni maa. A to promise to show yaŋ Tamale kama at any day. Tin tooi promise ba shee di na ku niŋ 2 days pahi. Ah, Ka a bi ti yɛli ni a rulera ka Eh, kama Accra. N na bi kpɛrina kpi. Ai, N na a kpɛrina. zo di yi nyaango. Ma n na kpɛrina mo. A na kpɛrina. Eh. So a na kpahiri maa. Eh, bi lahi yo. Eh, to, eh, pɔi ka ti kahi dala maa. Bi, bi. Yɛn yɔŋ baansi maa ni di yoon ka a kara. Eh, bi yo ka bi yɛn baŋ ni kamani talent maa Ai, di. a zo niriba beni. Ai. Waɣila maa beni, saka sakanim ŋɔ beni. Ka tɔɣu ka shɛba beni, ka shɛba be zaŋgbani, ka zagbɛlinim beni. Ban dee ku yoom. Ka gumanim beni. Yɛ bi yooma, bi yooma, bi yoom. Okay, Kashwa m-bala maa. Eh, on Play Music Tagline, Abdulbasit Kpetire, a host as always ka ti mali li tiri a na. Eh, Yusuf Abu Turzon ŋun nyɛ novel producer zaŋ ti eh, laa show ŋɔ maa ka di kanna maa. Ka n yɛn zaŋ kpe ŋɔ ka yi dan teegi a na nyɛla new to our channel, ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell anytime ti bahiri content a nyɛla ŋun yɛn nyari li. Eh, Offset Ayuba m-bala maa, eh, Disa Boy n-ti pahi eh, Alewa ni eh, ban ku pahi pahi Kpetire Films crew maa zaaha. Eh, bana za ka maa nyaaŋa ni MCR guys ka di paari a na maa. For sure. DC. Yeah, Eh, for manager sure. DC maŋmaŋa, eh, o gba zaa ŋun ŋun ku ʒi ti baani maa na. Ai, shi maa niŋ pun ka ti, ai, da, ya shi a yi ti n-di o ku dali bindira yɛri kpiɔŋ eh, ka, ai, bin ŋubira ye. Yeah. Okay, eh, maybe a yɛn puhi shɛba. O niriba maa ban galisiya ba. N kuli Accra fans maa zaa ka puhi ka paɣi shee suɣulo nima Adamog eh, ti pahi damma ka ka puhi ka paɣi shee suɣulo Sa'ana Chairman Abiu eh, Vanderpool ni ŋun lan pahi Masa Power to Power eh, ni yɛn boli so ŋɔ maa ti ni ku pili program ŋɔ maa ni bi nyamda ba ni teegi o yuli maa Sarki Zango eh, Sarki Zango n-gbandi tiŋa. Masal ŋun tumi ka bɔrila sokamo, a so bia ŋɔ puuni ka yurila sokamo. Sarki Zango ŋun bi dolo daŋ nya bee o zo simo, n no laɣiri maa ni ŋɔ nyɛli ma o yɛn sɔŋla sokamo. A zaŋ a chinji n-zaŋ doli Zango bɛn gahi maa namda, a diɛmdi jɛŋgbuni so kum ni mi taagi bɛn gahi maa chɛrisa. Buɣulaɣiri lan bi kpuri ŋun bi chɛ buɣulani gba. Laɣipaŋda la mi bi mɔri ŋun sama du kom pina. O yuli du Ankara, Dagbaŋ ti tabili Mankara. Ŋun sɔŋdi bipola, bibihi ti tabili ninkura. Kashi one. Eh, Rula, eh, zala kpɛŋɔ. Sorry ka n boli baagi. Rula. Ta, an bo a kapu maa yi ŋɔ ka tahi nyɛ a kapu m-baŋ ya so kam maa. A ʒiya so gbubi kapu kanna, a ni baŋ. A pa o zaŋ o kapu ŋɔ kana, a ni nya kapu maa ka zaŋ o pɔbi ti shɛm maa. Kapu, a ʒiya. Okay, opening music tagline, Abdulbasir Kpetire, our host as always with Kaswan Kpɛŋɔ ka ti yɛn sani ka ya yɛ peace out. Ni nyɛla nimbila, ki gba yɛn nyɛla nimbila. Ni ku zama ko sunsuuni, i nyɛla bɛ yɛn zaŋ ma du duli. Keep watching Kaman How for more. Wula ki tum ni tum beri ka zia n bori nyim te heaven. Kaman how? Wula ki nya vinya adan ka ye tum la 247. Kaman